Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ Гаглойты Алан ӕмӕ Александр Новакӕн уыд кусӕгон фембӕлд Мӕскуыйы. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын проект дзырды хӕд райсынмӕ райдыдта ӕвзарӕн этап. Хорзырдӕм бандавдзӕн иумиагӕй сӕ размӕцыдыл коррекцион къласӕн балӕварчындӕуыд сӕрмагонд ифтонгад. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийы. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Мӕскуыйӕ фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Александр Новак ӕрдзырдта нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ ӕмӕ хӕларадон ахастытыл. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой ӕввахс рӕстӕджы дарддӕр ӕмгуысткӕнынады сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ. Афтӕ ма нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейӕ нефтепродукттӕ ласын ӕмӕ электроэнергийӕ ифтонг кӕныны уавӕртыл. Хицауады сӕрдар Джусойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ацы азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕм хъусдарыны штабы радон рабадт. Арӕзтады министр Цоциты Зауыр хыгъд радта ацы фарсты фӕдыл. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд Цхинвалы Леуахийы сӕртыл хиды ӕмӕ Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл дӕр. Йӕ ном никуы уыдзӕн рох. Зындгонд поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Бахъаты Нугзары райгуырдыл 90 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ Бахъаты Нугзары цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Поэты юбилей кадӕн паддзахадон университеты ирон кафедрӕ бацӕттӕ кодта стенд дӕр Нугзар царды. Мысӕн изӕр уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд публицист, поэт, ахуыргӕнӕг, политик ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Бахъаты Нугзары рухс ном арӕнмысӕн изӕр. Абон ууыл цы хӕст уыдаид 90 азы. Поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, профессор Плиты Гацыр. Нугзарӕн царды йӕ иуыл егъаудӕр фарс у Ирыстон мӕ зарӕджы сӕр. Цыдӕриддӕр фӕфыста, цалдӕриддӕр дзырдта, иууылдӕр йӕ хъуыдытӕ баст уыдысты Ирыстонимӕ. Ирон литературӕйы, стӕй ирон чингкӕсӕджы хсӕнӕй йӕ ном рарттывта бӕстонӕй 1906 азы. Уӕд фыццаг хатт арвы рухс федта йӕ фыццаг уӕзгӕ хуым, ома йӕ чиныг йе мдзӕвгӕты мбырдгонд кӕцыйы схуыдта уалдзыгон райсом. Бахъаты Нугзары тыххӕй сӕ мысинӕгтӕ радзырдтой сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ ӕввахс зонгӕ уыдысты йемӕ: Дзаттиаты Руслан, Хъазиты Мелитон, Битарты Зоя ӕмӕ Дзиццойты Юри. Зындгонд поэты кӕстӕр фырт Чермен радзырдта йӕ фыд бинонты ӕмӕ хиуӕтты хсӕн цахӕм адӕймаг уыд, уый фӕдыл. Райдыдта-иу таурӕгътӕй райдыдта, аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ ӕмӕ-иу 10-15 минуты фӕстӕ лӕг бамбӕрста, Хъайасы ныхӕстӕ сӕ тыххӕй зоны, рымысыдис-иу аргъӕуттӕ, ме рхъуыды ай мӕнӕ ӕрдӕг сахаты раздӕр цыдӕр сарӕзтон, раст нӕ сарӕзтон, нӕ ма йӕ тыххӕй зоны, ахӕм рымысыдис-иу аргъӕуттӕй, афтӕ нӕ хъӕуы мысын. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго бакаст Бахъаты Нугзарыл ӕмдзӕвгӕ ныффыста уый. Уӕд дӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕй айхъуыст мохцырт дӕр нӕ бӕстӕй, ныфс лӕвӕрдтой сидгӕ тухмӕ, быдырӕй лӕгӕстой хохмӕ. Абон дӕр нӕры дӕ хъӕлӕс, арвырон рӕсугъд ӕркъӕлӕс, цырддӕр, тагъддӕр, рмӕстдӕр размӕ, хорздзинад уӕд азӕй-азмӕ. Поэт ӕмӕ публицисты райгуырдыл 90 азы сыхӕсты кадӕн ирон литературӕйы кафедрӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой стенд «Нугзар царды». Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар скъола-интернаты коррекцион къластӕн. Бадзырды фӕлгӕтты уыдонӕн Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын балӕвар кодта сӕрмагонд ифтонгад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ифтонгады руаджы иумиагӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн сывӕллӕтты размӕцыд. Ивгъуыд аз сӕрды Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынтӕ Джиоты Аэлита ӕмӕ Мария Львова-Белова бафыстой хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл меморандум. Уый фӕлгӕтты Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион кълӕсты хъомылгӕнинӕгтӕ райстой сӕрмагонд ифтонгад. Уый сын фӕахъаз уыдзӕн сӕ куысты, иумиагӕй бандавдзӕн сывӕллӕтты размӕцыдыл, банысан кодта Джиоты Аэлита. Один из пунктов это была помощь нашим деткам. И Мария Алексеевна, когда была здесь 26 августа на нашем государственном празднике, она вручила два сертификата. Это сертификат по спецоборудованию для школы-интернат города Цхинвал и для Центра психологической помощи, который будет при уполномоченном. И вот Мария Алексеевна сотрудничает с фондом «Страна для детей». Они нам прислали вот эти вот подарки, эти игрушки, эти наборы, которые способствуют именно когнитивному развитию способностей детей, сенсорному развитию. И эти подарки, именно эти игрушки предназначены для детей с коррекционных групп. Ну, я думаю, что другим деткам тоже будет интересно, потому что здесь очень много развивающих игр, они на динамику, они на координацию движений. Сӕрмагонд ифтонгады сты дзыхы дзырд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн дыууӕ методикон пособи, сывӕллӕттимӕ къордгай кусыны сӕрмагонд хъазӕнты ӕмбырдгонд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Джиоты Айлита бузныг загъта ахӕм лӕвары тыххӕй йӕ уӕрӕсейаг коллегӕйӕн. Мы выражаем огромную благодарность Марии Алексеевне и всему ее аппарату за то, что они нам помогают. Ведь они не только нам передали в дар вот это вот спецоборудование, у нас также были следующие пункты осуществлены. Это сюда она нам прислала неврологов и психологов, и помогли нам во многих, так сказать, делах правового регулирования. И мы, конечно, рады такому сотрудничеству, потому что, во-первых, международная интеграция, это сотрудничество и обмен опытом. Цхинвалы скъола-интернаты директор Сланты Элла банысан кодта коррекцион къласы сӕ ахӕм ифтонгад тынг кӕй хъуыдис. Мы, конечно, очень рады, что дети могут получить дополнительную помощь, дополнительную помощь нашим дефектологам, логопедам, нашим психологам. Это оборудование для нас было, конечно же, очень важно. И спасибо всем тем, кто приложил к этому руку. Спасибо большое нашему руководству, которое не оставляет без внимания наших воспитанников. Джиоты Айлита загъта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты ӕмгуысткӕнынады фарстытыл ӕмӕ уыдон уӕрӕх кӕныныл. Оттаты Алена Гаситы Арсен Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕныны нысанӕн нӕ телеуынынады дарддӕр уагъд цӕуы проект «Дзырд». Уый ӕрмӕст ахуырдзау фӕсивӕды уарзон конкурс нӕу, фӕлӕ йӕм стыр цымыдисӕй фӕкӕсынц хистӕр кары адӕм дӕр. Ныртӕккӕ дӕр уагъд цӕуы ӕвзарӕн тур, ӕмӕ сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн жюри уӕнгтимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Литературон телеуынынадон конкурс «Дзырд» бауарзтой телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Фыццаг уал проекты авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ конкурс уагъд цыд ӕвзонг литератортӕ агурын ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сӕ аудиторийы раз хи дарын фӕцайдагъ кӕнын. Конкурсы хайад фӕисынц хицӕн кары сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ уӕндонмӕ дӕрсгӕ рахизынц сценӕмӕ ӕмӕ равдисынц сӕ курдиат. Сывӕллӕттӕ конкурсмӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ бӕстонӕй, фӕархайынц уацмыс аивӕй бакӕсын сахуыр кӕныныл. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕм ис алыхуызон конкурсты хайад исыны фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонынц сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг куыд ссарой, уый. Ирыстон, кӕй рыст дӕ зӕрдӕ, Гъеуӕй дын бадомдта дӕ цард, Дӕ разы къул кӕнынмӕ сараз, Мӕ Иры разагъта нӕ кад. Ӕххуырст нӕ зыдтай ды фӕлладӕй. Ацы сезоны фыццаг хатт хайад исынц Сатихъары ӕмӕ Орчъосаны хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ райзӕрдӕ хайад исынц конкурс ӕмӕ сӕ алчидӕр фӕархайы йӕхи иууыл хуыздӕр равдисыныл. Нарты удӕвдз басгуыхт, йӕ алы загъд дӕр царды аргъ. Цавӕр цинӕн бахсыс, цавӕр дон цы уӕлдӕфӕй райхӕлы къуыбырау, цы ӕууӕрст хъӕмптӕфӕй баризы фӕндырау. Нырма уал уагъд цӕуы ӕвзарӕн этап жюри аргъ кӕны уацмыс куыд бакаст ӕрцӕуы, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн бакӕнынц раст ӕмӕ сын ӕмбӕрстгонд чи уа, ахӕм уынаффӕтӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ литературон телеуынынадон конкурс дзырдӕн ис ӕрмӕст хиирхӕфсӕн нӕ, фӕлӕ ма хъомыладон нысаниуӕг дӕр. Уалыты Лавренты стих ӕмдзӕвгӕ радзырдтон, жюритӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Дыууӕ ӕмдзӕвгӕтӕн радзырдтон. Радзырдтон ӕм дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы, иу Ирыстоны зӕххыл ӕмӕ ирон ӕвзаг. Жюритӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, радзырдтон Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕ «Мӕ зарӕг Ирыстон». Конкурс сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕны ӕвзаг хуыздӕр сахуыр кӕнынӕн, ныхасы фӕрцы зӕрдӕйы тӕлмӕнтӕ радӕттынӕн ӕмӕ сӕ сфӕлдыстадон миниуджытӕ раргом кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Газаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ацӕргӕ адӕм хъуамӕ ӕнкъарой аудгӕ ахаст. Уый нысанӕн та радон хатт фадыгон милиционертӕ бабӕрӕг кодтой Знауыры районы иунӕг ӕвӕгӕсӕг ӕмбӕстӕгтӕ. Уыдон сын бацымыдис кӕнынц сӕ цардмӕ, уавӕртӕм, семӕ ауадзынц профилактикон беседӕтӕ, ныууадзынц сын сӕ телефоны номыртӕ, цӕмӕй сӕм радзурой бахъуыды рӕстӕджы. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы фадыгон милиционертӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кӕнынц ацӕргӕ ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыцы ӕмбӕстӕгты. Абон уыдон мидхъуыддӕгты Знауыры районы управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой ахӕм адӕмы. Барадхъахъхъӕнджытӕ цымыдис кӕнынц, уыдон цы тых сын кӕны, уымӕ ӕмӕ сын фадатмӕ гӕсгӕ баххуыс кӕнын сӕ цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Дыккӕгӕм февралы дыууӕныртыккӕгӕм азы уыдис министрады совещани. Кӕсы ӕрцыди хӕслӕвӕрд, цӕмӕй сыл зилӕм ӕмӕ сын сӕ куыдӕй зӕгъ, сӕ проблемӕтӕ сын зонӕм. Ма сӕ хӕццӕ кӕнӕм, кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм. Кӕдчы махӕй скъуыддзаг кӕнгӕ исты вӕййы, уӕд ӕй нӕ хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын бойдуам. Кӕдӕй кӕмӕдӕр хъӕуы бахӕссын, уӕд ӕй бахӕссын бойдуам. Ма сӕ хофтӕ иумӕ кӕмӕн суг нӕ вӕййы ӕмбойдоы, кӕмӕн йӕ уынг схӕмпӕл вӕййы. Ма сӕ хофтӕ сӕ иумӕ скъуыддзаг кӕнын бойдоам. Барадхъахъхъӕнджытӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыцы ацӕргӕ адӕймӕгтӕн ауадзынц профилактикон беседӕтӕ дӕр. Знауыры районы ис 30 адӕймаджы бӕрц, кӕцытӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕй дарддӕр чи баххуыс кӕна, уый нӕй. Се хсӕн ис уатон рынчынтӕ дӕр, кӕцытӕн ӕххуыс хъӕуы алы бон дӕр. Ахӕм рӕстӕджы барадхъахъхъӕнджытимӕ ӕрбаиу вӕййынц социалон кусджытӕ дӕр. Науи хофтӕ бирӕ сты, фӕлӕ мусӕгӕй вӕгӕсӕгтӕ чи сты, уыдон сты иу дӕсмӕссӕджы бӕрц сты ӕмӕ сыл алы къуыри дӕр Нӕхъӕн районы, Знауыры районы. Стӕй сын сӕ телефоны номертӕ райсын байдайӕм ӕмӕ сӕм сӕвгӕ куыннӕ кӕнӕм, то сӕм жургӕ кӕнын байдайӕм. Кӕдӕй исты хъӕуы, нӕхи номертӕ дӕр сӕм сты. Барадхъахъхъӕнджытӕ ахӕм ӕмбӕстӕгтӕн ныууадзынц сӕ телефоны номыртӕ, цӕмӕй уыдонӕн сӕ бон цыфӕнды афоны дӕр сӕм бадзурын. Мидхъуыддӕгты министры бахӕсмӕ гӕсгӕ фадыгон милиционертӕ ахӕм адӕймӕгты бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Уыдон хъуамӕ ӕнкъарой иунӕг кӕй не сты ӕмӕ мах кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй балӕудзыстӕм, кӕй сын баххуыс кӕндзыстӕм, зӕгъынц фадыгон милиционертӕ. Ческоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ арӕхстдзинадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ульяновскы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы нӕ театры ӕвзонг актертӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Уыдон сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой комеди «Горӕттаг усгуртӕ». Кӕд спектакль ирон ӕвзагыл ӕвӕрд уыд, уӕддӕр сӕ рольтӕ афтӕ аив сӕххӕст кодтой, уымӕн ӕвдисӕн театр уарзджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ компетентон жюрийы уӕнгты стыр аргъ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон дӕсниады факультеты рауагъдонтӕ хайад райстой ӕхсӕнадӕмон театралон фестиваль «Вместе». Мадзал, кӕцыйы хайад райстой Уӕрӕсейы хицӕн регионты театралон труппӕтӕ, уагъд ӕрцыд Ульяновскы. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг актертӕ равдыстой Айларты Асӕхмӕты пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд комеди «Горӕттаг усгуртӕ». Дӕ фыддӕр ус, ӕндӕр мӕ хъуыди кӕндзӕн, науӕд. Ульяновскаг сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ фестивалы уазджытӕ райзӕрдийӕ сӕмбӕлдысты ӕвзонг актертыл. Спектакль ӕвдыст цыд ирон ӕвзагыл, фӕлӕ сценӕмӕкӕсджытӕ актерты аив хъазтмӕ кӕсгӕйӕ ӕмбӕрстой спектаклы сӕйраг хъуыды. Ӕвзонг лӕппутӕ ацыдысты ирон хъӕумӕ фермӕйы куыст ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны тыххӕй ӕмӕ ам сӕмбӕлдысты фондз хойыл ӕмӕ тох кӕнын райдыдтой ӕвзонг ӕмӕ рӕсугъд чызджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарыныл. Спектакль вот, ну, заряженный настоящей вот, живой энергией, такая про любовь. В общем, огромное спасибо. Фестивалы равдыст спектаклӕн аргъ кодта жюри, кӕцыйы сконды уыдысты уӕрӕсейаг артисттӕ, театралон критиктӕ ӕмӕ театр иртасджытӕ. Уыдон стыр аргъ скодтой нӕ театры труппӕйы ӕвзонг актерты архайдӕн. Для меня очень приятно было снова встретиться с театром из Цхинвала, потому что 5 лет назад на первом фестивале я видела Антигону. Антигону – серьезный, глубокий спектакль, который требовал особого мастерства. И вдруг совершенно другая стилистика. Театр сумел ее прочитать по-новому. Он добавил долю иронии и теплого юмора. И получилась очень живая и нежная история о любви. Была рада познакомиться с таким задорным, молодым и по духу театром, который принимает, выбирает таких молодых ребят, энергичных, заточенных на искусство, принимающие не только современную историю, да, вот. то, как люди молодые сейчас живут и разговаривают, но и с любовью, принимающие то, что было там полвека назад. Фестивалы ӕхгӕныны цытджын мадзалы раныхас кодтой Ульяновскы областы аивад ӕмӕ культурон политикӕйы министр Евгения Сидорова ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Для нас небольшой театр стал побратимом нашего театра. Мы дружим уже с 2009 года. Мы живем как бы одной семьей. И это потому, что семья театральная, она должна быть всегда вместе. И вот вся семья здесь собралась театральная, которая говорит на одном языке, языке сцены. И тем более, что когда мы приехали и увидели вот это здание, я поздравляю просто весь Ульяновскую область с этим большим просто подарком, потому что там, где построили театр, там начинается жизнь, там уже идет развитие искусства и культуры. Это огромный шаг вперед в развитии региона просто. И еще бы я хотел отметить, что открытие Большого театра состоялось именно в день юбилея нашего артиста Сослана Бегилова, 8 числа. И это тоже какой-то знак, может быть, вот в компании, потому что от всей души я поздравляю всех и наше уважаемое жюри. Спасибо вам тоже. Фестиваль «Вместе» ӕрбаиу кодта Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты театралон коллективты ӕмӕ сценӕйы фӕлгӕтты райхӕлдтой театралон аивады хуыздӕр фӕлгӕнцтӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ ӕрцыдысты кӕстӕр ӕмӕ хистӕр кары сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн. Биазырты Стелла, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕв 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.